Bantah video Abu Syik ataupun lôn klarifikasi Abu Syik ataupun lôn bongkar tentang track record Abu Syik ataupun soe seubeuna jih Abu Syik. Nyan seubeutôi jih ka berhasil. Ka berhasil. Teupo aneuk, pat asai, kiban jih di gampông. Jadi nyang dibangga-banggakan nyan ka teujawab bandum, ka lheueh na bukti. Nyang hireuen lôn uroe nyoe, pakon na ureuëng laén nyang hana sangkot paut gak seurang lôn. Nyan sagai, pat geumeudang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus semangat bandum, rakan-rakan. Saleuem uroe raya. Mohon maaf lahir dan batin. Jadi melalui video nyoe, lôn sampaikan bak droeneuh, rakan-rakan bandum, para pengunjung TikTok Imran Pasè maupun penonton nyang na bansigom nanggroe Aceh. Jadi, peukara lôn bantah video Abu Syik ataupun lôn klarifikasi Abu Syik ataupun lôn bongkar tentang track record Abu Syik ataupun soe seubeuna jih Abu Syik, nyan seubeutôi jih ka berhasil. Ka berhasil. Teupo aneuk, pat asai, kiban jih di gampông. Jadi nyang dibangga-banggakan nyan ka teujawab bandum, ka lheueh na bukti. Nyang hireuen lôn uroe nyoe, pakon na ureuëng laén nyang hana sangkot paut gak seurang lôn. Nyan sagai, pat geumeudang. Jadi tahina ulama. Lagée tahina nabi, lagée tahina rasul, lagée tahina Allah. Jadi lagée nyan, seuharôh jih ureuëng droeneuh ie mantong. Nyang hana setuju dan pun hana beurani neulagée lôn, neuseungab mantong. Karena ka berhasil, ka selesai. Hana pat peugah haba lé. Ka 3-0 ka teului, ka selesai. Jadi dihina ulama pih, hana jeuet lé, ka selesai masalah. Jadi karena ureuëng droeneuh mantong neujak dukung-dukung jih, nyan hinan lam hireuen lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.